Иштта боху Ибн Къаййимас, Дела реза хуьлийла цунна, Дала къинхетам бойла цунах: «أشد عقوبة في الدنيا», дуьнен тӀехь адаман Дала уггаре а чӀогӀа луш хила долу Ӏазаб хӀун ду боху? Хьан мотт буй, Дела хьехорах Дала сацабар ду хьуна боху. Хьан мотт хьо Дела кӀеззиг хьехош хилар, хьан маттехула арадолуш долу Делан дош кӀеззиг хилар Дала оцу адаман уггаре чӀогӀа луш болу бала, Ӏазаб и ду хьуна боху. ХӀунда аьлча Дала ца хьехавайчи, Дала ахь ша хьахийча, ша хьо хьахош ву боху. Хьо Дала шега хьо тевжча, Дала ша шега товжуш ву боху. Цундела сийлалла, куралла, ирсе хилар Делаца бен яц шуна, дисина хӀума дӀадер долуш ду шуна. Дуьне а дӀадер ду, хьан гергарниг гена вер ву, тӀаккха дийна верг лийр ву. Шийло, йовхо хийцалуш ю, ден-буьйса хийцалуш ду, шернаш хийцалуш ду, адам хийцалуш ду, хьан доьзал хийцалуш бу, амма бакъ ду Дела. АллахӀ Делаца бен тешам болуш, ницкъ болуш, сийлалла долуш цхьа хӀума дац шуна. Иштта, тӀаккха оцу астагӀфируллахӀ бахаре стоьмаш, хӀунда аьлча стаг дитт дӀадуьй, и дитт дӀадийчи, и дитт дац оцу стаган коьртаниг, оцу дитта латош болу стом бу. ХӀунда аьлча стом латабаре сатуьйсуш дуьйш ма дай цо, цунах пайда хьабалийта. Оцу астагӀфируллахӀ бохуш хила долу деша стом хӀун бу цо латош берг? Делан омран жоп луш ву хьо. Дала шен гечдар деха боху. Хьо Делан кхайкхарна жоп луш ву. АстагӀфируллахӀ, везан Дела, къинтӀера валахь суна. АстагӀфируллахӀ, везан Дела, гечдехьа суна. АстагӀфируллахӀ, везан Дела, со сайгара доьллучу къиношна дохко вайла-кх со бохуша. Дала хьайга кхайкхарна жоп луш ву хьо боху дуьххьарлера стом. И астагӀфируллахӀ дукха бахар Дала хьуна рицкъ луш хила долу уггаре хьалха долу бахьанех бахьана ду хьуна иза боху. Дала рицкъанга шорто йийр ю хьан. Хьо ялсаманчу уггаре довха ду хьуна и астагӀфируллахӀ бахар. Хьо Далла муьтӀахь хиларехь, хьо Ӏибадат дарехь, хьуна и Ӏибадат атта дийр долуш, хьо оцу Ӏибадатехь сов воккхур волуш хӀума ду хьуна и астагӀфируллахӀ дукха бахар. И астагӀфируллахӀ дукха бахар къематдийнан халонех, къематде хӀуттуш хила йолу, тӀаккха тӀаьхьара заман хила долу питанех, оцу къематдийнан халонех, оцу астагӀфируллахӀ бахаро хьо ларвийр ву хьуна. Иштта болх бу астагӀфируллахӀ бахар. АстагӀфируллахӀ ахь дукха бахар, хьо Деле товжар, ахь Деле гечдар дехар, хьан даг чохь дуьне жима до хьуна цо боху, Дела везар шорто до хьуна цо, Далла хьо муьтӀахь хиларехь сов воккху хьуна цо, дуьне жима до хьуна цо боху. Ахь астагӀфируллахӀ дукха бахаро жине цамгарех, шайтӀане цамгарех, шайтӀане мекарлонах, адамийн шайтӀане мекарлонах, массо а хӀуманах хьо ларло хьуна астагӀфируллахӀ ахь дукха бахаро. Ахь астагӀфируллахӀ дукха бахаро, ийман марзо, Далла муьтӀахь хилар марзо сов йоккху хьуна цо хьан даг чохь. Ахь астагӀфируллахӀ дукха бахаро, Дела везаре, Далла везаре кхачаво хьуна хьо цо. Ахь астагӀфируллахӀ дукха бахар стоьмашха стом хӀун бу аьлча, Дала хьан хьекъал сов доккху хьуна, хьан ийман сов доккху хьуна боху. Хьо астагӀфируллахӀ бохуш волуш, и дош дукха лелош волуш, хьо Далла дуьхьал водахь, маликаш ялсаманенца кхаъ боккху хьуна. Иза хьан дог цӀандеш, хьо массо а вочу хӀуманах гена воккхуш, дикачу хӀуманехь сов воккхуш хӀума ду хьуна астагӀфируллахӀ дукха бахар. Иштта пайданаш бу оцу астагӀфируллахӀ дукха бахар. جاء رجل إلى الحسن البصري, Хьасанул Басри волчу цхьа стаг веара боху балхам беш. Цо элира боху: стигалара догӀа догӀуш дац, догӀа даьнна дукха хан яьлла, мархаш, тӀаккха догӀа дохьуш дац, Дала догӀа дохьуш йоуьйтуш яц, екъал хӀоьттина, хӀун дийр, хӀун дан деза аьлла, Ӏелам стаге хатта веача, Хьасанул Басрис элира боху: استغفر الله, Деле гечдар дехалахь. Кхин стаг веара боху Хьасанул Басрина тӀе. ТӀаккха къел ю шегахь, мискал ю шегахь, цхьа а болх дӀабоьдуш бац шен, дуьненан рицкъ тӀедогӀуш дац шена, тӀаккха чӀогӀа сингаттамехь ву ша аьлла. Хьасанул Басрис элира боху цуьнга: استغفر الله, Деле гечдар дехалахь. Кхин стаг веара боху цунна тӀе. ХӀусамнана доьзалхо хуьлуш яц шен, доьзал вац шен цхьа а. Аьлча, Хьасанул Басрис элира боху: استغفر الله, Деле гечдар дехалахь. АстагӀфируллахӀ дукха бахалахь, дӀавахийтира боху цо. Кхин цхьаъ веара боху, латта дакъалуш, латто хьала пайда балуьйтуш бац, ялта хьаладолуш дац аьлла. Хьасанул Басрис элира боху: استغفر الله, Деле гечдар дехалахь, астагӀфируллахӀ дукха бахалахь. Кхин цхьаъ веара боху, беша охьадоьдуш хилла долу татол дакъалуш, дӀадолуш ду, чекхдолуш ду аьлла. ХӀун дан деза ша аьлла? Хьасанул Басарис элира бах: «АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, дукха бахалахь», аьлла. ТӀаккха бег чу хевшина Ӏаш болуш, тӀаьхьаре элира боху цара: «Ма тамашийна болх бу-кх хьоьгахь берг, хьан веанчун бала бохьуш веана стаге массаьрга астагӀфируллахӀ баха ма олу ахь», аьлла. Хьасанул Басарис элира тӀаккха, Нухь сурат чохь, Нухь-пайхамаро шен къам Деле кхойкхуш къайлаха гуччу, тӀаккха чӀогӀа а меллаша уьш кхин иймане ца баьхкича, тӀаккха Деле и далхочу хенахь, Нухь-пайхамарца аьлла, ша элира аьлла цаьрга: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم. Баккъалла шайн Деле гечдар дехийша, астагӀфируллахӀ алийша, шаьш летош долчу къиношна дохко довлийша, إنه كان غفارا, баккъалла и АллахӀ Дела дуккха а долу, массо а долу къиношна гечдеш Дела вара иза. Аша гечдар Деле дехча, аша Деле тоба дича, шу Деле хьастаделча, боху Дала Къуръан чохь: «يرسل السماء عليكم مدرارا», стигалара мархаш догӀа дохьур дара шуна, ай, Дала догӀа дохьуш йоуьйтур ю шуна, Дала догӀа доссор ду шуна. Цундела догӀа ца догӀуш йокъалла хӀоьттинчу хенахь, тӀаккха догӀа доьхуш ламаз дечу хенахь, хӀара Нухь сурат дешар суннат ду. ДогӀа доьхуш Деле. Иштта аша Деле гечдар дехча, тӀаккха догӀа догӀур дара шуна. «ويمددكم بأموال», Дала даьхни дебор дара шу боху, аша Деле гечдар дехча, Дала даьхни дебор ду шуна шу. «وبنين», Дала доьзал лур бу шуна, Дала доьзал дебор бу боху, аша астагӀфируллахӀ дукха баьхча, Деле гечдар дукха дехча. «ويجعل لكم جنات», Дала бошмаш лур ю шуна, ялсаманеш лур ю шуна, «ويجعل لكم أنهارا», Дала татонаш лур ду шуна боху. АллахӀ Дала вайна пайде долуш, вайна дика долуш, вай декъала хир долуш, вай сийлахь хир долуш, вай ирсе хир долуш долу хӀума цхьа а билгалдеш схьадисна а дац, дитина а дац. Амма вай сийсазлончу хир долуш, вай бехлур долуш, вай дакъаздар долуш, вай ваьхьатаӀар долуш, вай юьхьӀаьржа хӀуттур долуш хӀума цхьа а дитина а дац, и хьарам ца деш. Иштта цӀена хӀума ю бусалба дин. Цундела Ӏумар асхьаба аьлла, Дела реза хуьлийла цунна: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام». Баккъалла бусалба къам, аьлла Ӏумар асхьаба. Дала бусалба динца сийлахь дина ду шуна вай аьлла, бусалба динца ерг бен сийлалла яц шуна. Адамца ерг, белхаца ерг, дуьненца ерг, тӀаккха заманца ерг, доьзалца ерг дӀадер долуш ду и. Ша дерриг а дӀадер долуш ду. Сийлалла ерг хьаьнца ю? «حسبي الله ونعم الوكيل» бохуш дерг дуй? АллахӀ Дела кхачамийла ву суна массо а хӀума бохуш дуй? Далла тӀе болх биллар дуй? Деле товжар дуй? Деле кхайкхар дуй? Деле дехар дуй? Далла хьалха вахьтаӀ хилар дуй? Цул сийлахь а долуш, цул ирсе а долуш, цул тоьлла долуш хӀума цхьа а дац шуна. Дисина долу хӀума дуьненан хӀума ду, сийсазло ю. Дала дикачу хӀуманехь нисдалар лойла вайна. Иштта цхьа Ӏелам стага аьлла, истигӀфар дар, астагӀфируллахӀ бахар пайда хӀун бу хьуна аьлча, ша Ӏилма Ӏамош вара ша боху, шен Ӏилмангахь тӀекхиа, хӀуманна тӀе ца кхуьуш. Ша гаттавеллачу хенахь, вахьа а хоий, эзарза: «АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ». Эзарза, я кхин дукха, я кхин кӀеззиг ма-аллара ша, АллахӀ Дала ша тӀе ма кхиавора оцу ша тӀе ца кхуьуш лош долу Ӏилмана. Иштта боккха болх бу астагӀфируллахӀ бахар. Цундела элчано ша 70-за олуш хилла аьлла, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа элчан вирдаш хилла лелош, элчано лелош азкараш хилла, оцу юкъахь элчано 100-за астагӀфируллахӀ олуш хилла, 100-за субхьаналлахӀ ва бихьамдихӀи олуш хилла, тӀаккха салот дуьллуш хилла. Цундела элчан некъаца Делан динехь вай дӀадодахь, сий а долуш, ирсе а долуш, къинхетаме а долуш, нийсонга нислур ду вай, амма бакъдерг дийца деза, цунна дӀахьовзахь, тӀаккха цунна букъ тохахь, сийсазлончохь хир ду вай, дакъазлончохь хир ду вай, Дала лардойла вай, Дала ша а везаш, шена а безаш хилла дика лайх дойла вай.